Tes bunyi mesin D14. Jadi antena tekor, dinamo starternya ini rusak. Ini udah saya ganti, kakinya ini sekarang. Ini para ABK-nya ini nunggu juragannya naik ke kapal baru berangkat. Yang sebagian terjebak jaring, yang robek-robek tadi malam kerja itu. Nah, ini. Kalau kapalan digerajakan memang sedikit ABK-nya beda di kapal selaret Muncar. Masuk YouTube Pak De. Masuk YouTube. Nah, itu bosnya juga ikut kerja itu. Kalau digerajakan kerja semalam, berangkat sore, pagi pulang. Soalnya gerajakan udah mulai panen ikannya ini. Ikan protolan katanya. Nah, itu teman-teman. Juragannya udah naik ke atas. Ini udah mau berangkat ini. Itu juragannya Pak Arman. Mudah-mudahan nanti malam dapat ikan. Nah, itu juragannya masih